Ndasubiye kubaramutsa bene data nkunda aho muri hose amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo nabane namwe mwese. Ndasubiye gushimira Imana kubw'uyu mwanya impaye kugira ngo dusubire kuganira ku majambo y'Imana. Imana nishimwe. Reka dusenge. Urakoze mwami Yesu kubw'uyu mwanya impaye kongera kuvugana n'abantu bawe. None ndi imbere yawe ndakwinginze mukunzi mwiza ngo ubane nanje. Ijambo wampaye gusangira nabo ndasabye umpe kuri transmeta nkuko wabimbwiye. Mana bana nanje kandi undinde wa mubi kandi abanyumviriza bose mu izina rya Yesu ubahe kwakira no kumva ico uvuganye nabo. Ico twanse ni satani mubi n'abadayimoni biwe ntibagice bakora muri kano kanya. Mana uturinde umfashe kandi ufashe n'abankurikira. Urakoze kubikora gutyo ni mu izina ryawe ryera Yesu. Amen. Muri kumwe na Françoise Habonayo kandi ishene turiko ni shene Habonayo. Imana nishimwe. Uyu munsi ngomba gusubira kuganira namwe ku majambo twavuganye kenshi n'amajambo yo kwibukanya. Ariko imbere yuko tusubira kuvuga byinshi reka mbanze nsome uyu murongo wo mu Migani igice c'10 hariya ku murongo wa 5 niho dushimikira. Ariko duhere hajya ku murongo wa mbere ariko turagushimikira ku murongo wa 5. Dusome mu izina rya Yesu. Imigani ya Salomo umwana w'ubwenge anezereza se, ariko umwana w'igipfu ababaza nyina. Itunga rironkeshejwe ubugunge ntirigira ikimazi, ariko ubugororotsi bukura mu rupfu. Uhoraho ntazokunda ko umugororotsi agira inzara, ariko azokwima abanyabyaha ibyo bifuza. Ukuboko k'umunebwe kwizanira ubworo, ariko ukuboko k'umunyamwete kuratungisha. Ku murongo wa 5 rero, uwushwabura muci ni umwana w'ubwenge, ariko uwigonera mwiyimbura ni umwana w'agatetereza. Imana idufashe. Amajambo dusomye nababwiye nti turashimikira hariya ku murongo wa 5. Tubonye iyi migani ya Salomo ingene yavuze ngo itunga rironkeshejwe ubugunge ngo nta kimazi rigira. Namwe murabizi ibyo umuntu aronkesheje ubugunge, ibyo umuntu aronkesheje kwiba nta kimazi bigira, naho byo bigira nta mahoro biba birimwo. Hanyuma aravuga ati uhoraho ntazokunda ko umugororotsi agira inzara. Ushobora kumva uti none ko tubona bene data bishwe n'inzara kandi bakunda Imana. Ariko ndiko nakubwira nti umugororotsi ntagira inzara mu buryo bw'uko ibyo aronse bike biramunyura, akumva aranyuzwa, akumva ashima Imana. Aronse icayi n'umukate cyangwa utuntu dukenya aravyakira agashima, umutima ukanezererwa. Bitandukanye na babandi ushobora kuronka inyama zikuzura imiceri n'ibiki, ariko ukumva mu mutima ugumana amaganya n'amarira. Ibyo naho bavyuzuye ku meza ntaco biba bikumariye, kuko umutima wawe utanyuzwe kandi wumva nyene bitakunezereye. Ariko avuze ngo uhoraho ngo ntazokunda ko umugororotsi agira inzara, ariko azokwima abanyabyaha ibyo bifuza. Uyu ni Salomo yari yabigenzuye, aradusha yarabikuyeko. Ariko jewe ico nje kugira ngo tuganire namwe ni uyu murongo wa 5 uvuga ngo ushwabura muci ni umwana w'ubwenge, ariko wigonera mwiyimbura ngo ni umwana w'agatetereza. Muci bene data turazi neza yuko ari gihe ivyimburwa byinshi biba bihari, biba biri ku musozi, biba vyeze. Abantu rero ico bakora bagenda gushwabura, bagashwabura bakegeranya. Batazi kirundi co gushwabura ngira ngo nk'abarutse vuba kumbure gushwabura ni kwimbura, gukura ivyeze mu mirima bakabizana muhira. Hanyuma rero Bibiliya iratubwiye ngo uwushwabura muci
canke ukora ikintu mu gihe caco, kuko muci n'igihe co gushwabura koko, ngubikora gutyo ngo ni umwana w'ubwenge. Ariko utabikora uko ngo uwigonera akasinzira mu gihe co kwimbura, ngo uyo nawe n'umwana w'agatetereza. Kubera iki? Kubera yuko ibyo yaruhiye atagiye kubyinjiza mu nzu. Ibyo yaruhiye araretse abigumije hanze, bikwiswe n'imvura, bikwiswe n'ibikona vyona, bikwiswe n'ibindi byose n'abasuma n'ibindi, kubera yuko byabonetse ko batagira ubuvyimbura. Imana dufashe, ngushwabura muci ni umwana w'ubwenge, ariko uwigonera mwiyimbura ni umwana w'agatetereza. Mwene data uri kurankurikira, ubu turi mu gihe c'ijambo ry'Imana, turi mu gahimbo k'ijambo ry'Imana. Urugura telefone yawe ugasanga bakurungikiyemo amajambo y'Imana. Umuntu yumva imburi ari hehe mu mpera y'isi hariya kure, ikarara igushikiriye. Imana nishimwe, turi mu gihe c'agahimbo, turi mu gihe co muci. Rero twibukanye mwene data, ntugasinzire. Oya, uko ubona biriko biracana ko byoroshe nk'uku, profite. Ibi bihe byiza ntibikurengane. Nimba Yesu yakugiriye neza, ukaba uri ahantu ushobora kuvyakira, ukavyumva, bikagushikira, nuko nuca ubwenge, ushire mu mutima wawe wo kubika, kubera yuko ntiwirengagize yuko igihe co kubibura naco kigira kize kandi cegereje. Uyu mwanditsi yaravuze ngo ushwabura muci ni umwana w'ubwenge. Ndakwifuriza mwene data kuba umwana w'ubwenge. Ibyo wumva uza urabishira mu mutima wawe, ibyo wumva uvyandika hadata, ibyo wakira byose ushire ku murongo ubike, kuko hari igihe ngo tuzorondera kumva icyo Imana ivuga ntitucyumve, ngo hari igihe umuntu azagomba kumva ijambo ry'Imana akaribura, kuko bizoba bitagikunda. Ejo aho buca bafungira aya matelefone tuvugirako, ejo aho baca bafungira aya marezo sosiyo, bizoba bigoye kugira ngo umuntu akominike n'uwundi. Bizoba bigoye kugira ngo ico nabwiwe nshobore kukigushikiriza, canke ico naka wundi yabwiwe gishobore kunshikira. Ariko umwanya jewe na wewe tukibufise, ntituzi ngo uzomara igihe kingana iki, ariko uko bimeze kose, aho bigeze, nimuze tubike ijambo ry'Imana mu mitima yacu. Nimuze twandike ahadata, twandike tubishire ahadata, tubike, kuko bizodufasha mu minsi iri imbere. Imana nidufashe. N'iri jambo nagomba kugira ngo dukeburane, ureke gusinzira mwene data, ureke kubifata minenegwe, ureke kubona nkaho umenga niko bizokwama. Oya, siko bizokwama. Iyi liberite dufise yo kumva ubutumwa, iyi facilite dufise, uku kuntu bidushikira byoroshe, ntabwo ari uku bizokwama. Ibi n'akantu Yesu Kristo aduhaye kugira ngo dushobore kumva. Ariko mumenye neza yuko mu bihe bigiye kuza kandi bidatevye, ahubwo Satani niwe azotransmeta ibyiwe, kandi bizokumvikana ku isi yose, kuko niwe azoba ashaka gutransmeta message yiwe. Rero ivyo bizokumvikana hose, bizokumvikana mu bato, bizumvikana ku murango mwijoro isaha yose, kugira ngo bikunde ivyo umwasi ariko arabiba byinjire no mu mizi. Ariko ndakubarira mwene data, ugabe nanje ngabe. Turi mu bihe Yesu Kristo agiraze gutora umugeni wiwe. Niba ubibona, Imana ishimwe. Niba utabibona naho, ndagukangurira kongera kurangamiza no kumviriza no gusenga, no gushira amavi yawe abiri hasi. Ufata umwanya, ufunga amatelefone, mbega niba vyakunda ugenda ahantu wirotire, uvuga uti Mana, ubu ni wewe na jewe, nganiriza Mwami Yesu. Amajwi ni menshi biriko biravugwa sindavyumva, ariko ndakwinginze Mwami, ntabara, ngwino. Amabruyi ni menshi atera umuntu bimugora kudiserna kumva ico Imana ivuze. Ariko ni waba ahantu ho gutuza, ho guturiya, ho gutekereza no kumva Imana, byo kuri Imana izokugendera kandi uzovyumva.
ariko niwaguma muri urwo rusaku ngo bavuze ibi umwanya wose ukamenga ugomba gusama ikintu cyose cyavuzwe, mwene data bizokugora kumva ijwi ry'Imana kuko nawe ubwawe muri wewe ntutuje. Imana rero idufashe. Ryari iri jambo ndagomba kubabwira ngo ushwabura muci ni umwana w'ubwenge, ngo ariko uwigonera mu gihe cy'iyimbura ngo nawe ni umwana w'agatetereza. Ntukigonere muri iki gihe Imana iri kwiravuga, ntukigonere muri iki gihe Imana iri kwirabura, ntukigonere muri iki gihe ijwi ry'Imana ricumvikana, kuko iki ari igihe ciza kandi ari igihe Imana iduhaye. Nagomba kandi nsubire mvuge ku kintu Imana yambwiye le 25. Uyu munsi nusome turi 29, ariko iyi minsi ngaho ibiri iyinyuma iheze hari tariki 25 z'uku kwezi kwa 11, niho Imana yo mwijuru yasubiye kumbyura. Nabonye wa mukobwa nama ndababarira yitwa Joseline yariko ambarira ngo ndamujanira amakarte d'invitation ngo mbwire abantu baje gutaha ubukwe bwiwe. Nabonye asubira arambwira ati ko wahagaritse igikorwa nagutumye, ko wahagaritse, genda subira unyaragase, subira bavyure, subira babwire uti ndaje baze gutaha ubukwe bwanje. Mwene data aho yabimbwira ni muri iyi minsi nyene, ariko jewe muri jewe nari numva umenga narahejeje, nari numva umenga nta kindi nobwira abantu, numva umenga ubwo butumwa nabuvuze kuva kera ku buryo bw'uko ntagikeneye no gusubira kubivuga. Ariko Imana yasuye kumbwira ngo nsubire mbwira abantu ngo Yesu Kristo araje gutora umugeni wiwe, twitegure. Iryo jambo Imana yarimbwiye hari kera muri 92 niho Imana yatangwa kurimbarira, namwe murumva ko ari kera. Ariko kuva ico gihe Imana ibimbariye gushikiza isaha nari narabivuze pe, ariko ubu nyenero 25 zitari 25 z'uko kwezi kwa11 Imana yasuye kumbara ngo haguruka subira usemerere. Mwene data, niki gituma Imana ibara ngo asubire semerere? Nuko ibone yuko hageze. Nuko rero kuri wewe utari bwavyumve, reka nsubire ndakubwire mwene data. Izo tariki hari kera hari 92 muri 92. Ico gihe Imana data yatumye mu marayika wayo mu ishusho y'umukobwa narinzi, hanyuma imubarira ngo mbona umukobwa aza ansanga aho ndi naho nakorera, araza ambarira ngo ampa carte d'invitation ngo ndamushirira abantu donc ndamushirira abantu kugira ngo bazoze kuri mariage yiwe. Nka kwa kundi wewe ushobora gutumira abantu uri mu kugira mariage ugasaba umuntu utigenda uti nimugende mu ntangiriza carte abantu bazoze mu rubanza. Hanyuma rero azimpaye kubera yuko zari nyinshi, hama nibaza mu mutima nti uyu muntu ko nzi tuvukana, ba papa bavukana, bamukoye ryari, canke azogira mariage ryari, canke azogenda hehe. Ivyo vyumviro vyose byari mu mutima wanje, mugabo ndavuga nti okay, ko mpaye izi carte nizigira yuko kuri izi karata ivyo byose nifuza kumenya byose birimwo. Hanyuma rero niho aheje kumpa wewe yaciye agenda, kuko yampaye ako kazi gusa ngo ndamujanire izo carte ndazidistribute, ndaziha abantu. Niho rero jewe rero ndiko ndaraba za carte uko yazimpaye, zari nyinshi, zari nk'agapake. Hama nca mfata imwe ndayisoma. Iyo imwe rero ndayisomye hahandi handitse itariki, kuko nayo numva ashaka kumenya bizoba ryari. Nasanze harinditse ururimi ntashoboye gutahura ngo menye ngo ni ryari. Byarananiriye rero kusobanukirwa ngo ni ryari, kandi koko Imana ivuga ukuri, nta wuzi umunsi n'isaha umwami wacu Yesu azozira ko gutwara abantu biwe. Hamba rero ncandaraba hari handitse ko rero ngo lieu de réception, aho reception izobera.
canke aho ibirori bizobera ni hehe? Ndaharavye mbona handitseho ngo Yerusalemu. Nca ndatangara numva nyene ntangwe gusimba n'umutima mva uyu muntu tuvukana azubwira Mariya aje Yerusalemu. Urumva hose nari bwamenye ko ari umumarayika, nari mbona yuko umenga n'umuntu nyene nkuko nabibona, ariko mbona ngo ni Yerusalemu. Hanyuma hariho umurongo munsi yaho ngo reception izobera, hariho umurongo wo muri Bibiliya uvuga rero ngo Yesaya 61 ku murongo wa 10. Tuhasome twumvirize ingene uwo murongo wavuga wari wanditse kuri iyo carte. Yesaya 61 ku murongo w'10 haravuga ngo nzonezerererwa cane Uhoraho, umutima wanje uvugiriza impundu Imana yanje, kuko yanyambitse imyambaro y'agakiza akamfuka umutamana w'ubugororotsi, nk'uko umukwe ashazisha urugori nk'umuherezi, kandi nk'uko umugeni ashazisha udusharizo twiwe. Imana ishimwe. Uko niko hari handitse kuri iyo carte. Hari iyo information ngo bizobera Yerusalemu, kandi hariho umurongo muri Yesaya 61 ku murongo w'10. Ivyo byonyene nivyo nasomye kuri iyo carte. Nca ndafata carte yindi yakurikira kuko urumva zari nyinshi, nca nkura kwigira kabiri nayo ndayisoma. Igira kabiri yari yanditse mu rundi rurimi, kwari kwa kundi nyene itariki sinazisobanukirwa, ariko lieu de réception naho nkabona ngo ni Yerusalemu. Hanyuma na wa murongo wo muri Yesaya kwa kundi nyene. Ngizi ya gatatu mbona nizo information zose, mugabo ncansobanukirwa ko ari mu ndimi zitandukanye. Nca mbona rero yuko indimi nyinshi zo mw'isi ntazo nzi zose, ariko umuntu yambwiye ati njanira. Data nashimwe. Nikanguye rero niho nasobanukiwe yuko wa wundi atari mwene wacu nkuko nariko ndavyibaza, nkuko namubona mu nzozi, ariko nasobanukiwe ko ari umumarayika w'Imana. Imana itumye kugira ngo ngende mbwira abantu yuko ubukwe bw'umwagazi w'intama w'Imana bwegereje. Kandi uyu murongo muri Yesaya uravuga ngo nzonezerwa, ngo umutima wanje uzovugiriza Imana impundu, ngo kuko yanyambitse imyambaro y'agakiza akansesa hejuru umutamana w'ubugororotsi. Haleluya. Mwene data wakijijwe uzonezerwa, umukwe wawe hagiraze kugutwara. Imana nihabwa icubahiro. Ngo azogusesa hejuru umutamana w'ubugororotsi. Haleluya. Ngo uzonezerwa kuko yakwambitse imyambaro y'agakiza. Yakwambitse imyambaro y'agakiza. Nukuvuga ngo uzonezerwa kubera yuko wakijijwe. Ngo kandi ukaba yagusheshe hejuru umutamana w'ubugororotsi. Nukuvuga ngo ukaba wambaye umutamana w'ubugororotsi. Uzobushajije ugushaza gukwiriye abantu biteguye kuzoja mu ijuru. Nshuti mwene data, unezerwe uhimbagwe, umukwe yagukoye agiraze kugutora. Haleluya. Yesu yambwiye ngo nsubire mbyuke, ngo mbwire abantu, nongenda babarire, nongenda bakangure. Sindabizi ibyo urimwo mwene data, ariko nagomba ndakwibutse data yambariye ngo ngaruke kukwibutsa. Ushobora ko wari waravyumvise canke bishaka kuba ari rya mbere uvyumvise, sindabizi, ariko nuko byabaye, kandi ubwo butumwa nabuhawe kuva kera. Narabuvuze, ndabuvuga ku ma YouTube, ndagenda mu bihugu nashoboye gushikamwo, ndabuvuga n'ibindi bihugu ntashoboye gushikamwo. Narasabye bene data bashobora kumfasha kubihindura mu ndimi. Narabivuze mu ndimi nyinshi, ariko data yavuze ngo sindaheza, ngo ninsubire mbandanye. Mwene data uri kurankurikira, iyi nkuru ushobora kuba ari rya mbere yumvise, canke naho ukavuga uti nanje ndifuza. Hariho abandi mbona iyo nkuru bakwiye kuyumva ururimi rwabo nkaba jewe ntaruzi, ariko uruzi. Nukuri ndakwinginze utransmit iyi message. Yesu yavuze ngo mbwire abantu nkuko izi carte zari mu ndimi zitandukanye, iyi nkuru ikwiye gushikira abantu bo mu ndimi zose, kugira ngo bamenye ko umwami wacu aje gutora abantu biwe. Ntazotwara abarundi gusa, ntazotwara abanyarwanda, ntazotwara abumva ururimi wumva gusa, n'abandi n'abariya batumva ururimi rwawe
bafise izindi ndimi zabo ariko bakiriye Kristo, aba Yesu ngo araje kubatora. Nuko rero Yesu nabaha umugisha. Yari iyo nkuru numva nagomba kubabwira kuko data yambariye ngo nsubire ndababarire. Turi mu bihe tuvuga ngo ni bihe bigoye canke ni bihe biriko biregereza ukugora canke ukuguma kw'abantu bari mu isi, ariko ntitugira ubwoba kuko data wa twese atubereye maso. Ushobora kuba uriko urabona ko ibihe biriko birugariza cane, ariko haraba mu mwijima bikomeye, kandi ukashishikara kubona umenga abantu ntaco bariko barabivuga ko, abantu baratinya baratinya ni koko, ariko si ukubera batinya ahubwo nuko batabihawe kubivuga. Hariho umuntu avuga ati data yarabimpaye kubivuga, ntabivuze nohanwa. Hakabaho ubundi avuga ati hano bivuga ubu nyene asha baca banyora. Ariko nagomba ndakubwire, ube maso, Yesu araje. Ube maso, Yesu araje. Uhagarare neza mu Mana, ntihagire ikintu kikunyiganyiza. Niba warihanye by'ukuri ukaba wambaye umutamana w'ubugororotsi, data wo mwijoro aje kugutwara. Ariko niba naho ukigendera mu nzira zibiri, ndakugira inama, garukira Yesu. Garukira Yesu nawe wandikwe muri uyu muryango w'abana b'Imana wabakiriye Yesu. Garukira Yesu ugahagarika ibyo urimwo, kuko iyi si ya none ntibikunda ko abantu bashishikara kugenda nk'uko bigombeye. Ni ngombwa abakurikira Imana bamenyekane, andi abakurikira Satani bamenyekane. Rero aho kugenda mu nzira zose ntibigikunda, kuko Yesu Kristo ariko arashirako ikimenyetso abantu biwe, kandi na Satani nyene ariko arashirako ikimenyetso abantu biwe. Rero tube maso bene data, tube maso kandi turindire databuja agiraze. Nuko tugumye mu kwera, tugumye mu kugendera muri Kristo, tugumye mu kumubamwo, tugume mu kumwumvira, tugume mu kwirinda, kuko abantu batirinda muri iki gihe nabagorwa cane. Niba ukigendagenda utararonka ingene ushinga imizi neza, subira urondera Imana, uhagarare neza. Ubusigaye cyo kujarajara, ahubwo iki ni igihe cyo guhagarara aho wamaze kumenya ukuri ko muri Kristo Yesu, ubandaniriza aho nyene. Umwami nabahezagire. Mwari kumwe na Françoise Habonayo, kandi ndashimiye Imana kubwo butumwa ndabashikirije, kandi ndizeye ko namwe mushishikara kunsengera, kandi mugashishikara kwisengera, nanje shishikara kubasengera, kuko urugamba turimwo ari urugamba rw'abantu bose, urugamba rw'abantu bose. Rero tuhagarare neza muri urugamba, tugwane tunesha. Yesu Kristo araje kudutora. Imana ibahe umugisha. Amen. Data urakoze kubwo butumwa, uhezagire bene data babwumvise, ubakangure mu mitima yabo, uzobukoze. Ndagushimiye kubikoze gutyo, ni mu izina ryawe ugera Yesu. Amen. Imana ibahezagire mwese. Amen.